Bhaile Clia nídeag séideag. Grúpa bug de réabhlóidíthe Éireannacha tí éirí amach ag an réal na Bretagne in Éirinn. A géirí cuidú leis an réabhlóid, bhí beirt dearfaracha is Belfarste, Elizabeth agus Eleanor Corr. Cosal le ceannairí an éirí amach chéin, bhí na dearfaracha seo go mór faoi cheannachar ag scríbaní tíorgracha agus gríomh ag tuairisciteach mara eile, Alice Milligan. Níor lean Alice Milligan bóthar na réabhlóide ach lean sí bóthar na litríochta agus chreid sí go bhféadfadh sí níos mó a dheanú trí na scríbhíní ná ag troid agus ag deanú agóidíochta. Le 2 bliana is fí ribhe sin, bhí Alice Milligan ag scríú leithí gan stad gan stéanú ag feachtasíocht ar son séir sin na Éirinn. Anois, bhí na réabhlóidíthe a géirí an aislinn sin a éirú trí neart na naram. These young Turks wanted to make it a real conspiracy, working towards the realisation of Wolfe Tone's dictum, England's difficulty is Ireland's opportunity. Trúr ban, Beirt Cathlicach, Protestúnach amháin, imróirí lárnacha in imachtaí móra a dathraí stair na Éirinn ach a ligú in nearmad bugnach ar fiag 100 bliain. Ach cé an teomantas a bhí ag mrá seo de chuide tuaisgirt, mrá an éagsúil ar fad, a rugadh ar an dathú den deid fáileú le linn rémas na banríonna Victoria, a thur orthú neamhsplachas a lorg de Éirinn.